reitingud. EKRE on kätte saanud sotsid ja ühe punkti kaugusel Vabaerakonnast, kes ka langes. Kuidas kommenteerida? Me oleme tasapisi kogu aeg roninud, ikka ülespoole. Jah, on olnud väikeseid kõikumisi siin, aga üldisne trend on meil ikkagi ülespoole. Ja mis siin ikka, ega kommenteerida selles mõttes on ju väga raske, et ega iga üksiku inimese sisse ei näe. Aga fakt on see, et üha rohkem on neid inimesi, kes näevad, et me ei tee poliitikat mitte omakasu nimel, vaid me teeme poliitikat sellepärast, et me lihtsalt teisit ei saa. Me oleme väga selge sõnalised, me oleme väga sirgjoonelised. Mõnele ei meeldi, et me kasutame võib-olla natukene liiga käredat kõnepruuki, aga tegelikult me kasutame just niisugust kõnepruuki, mis inimesi kõnetab. Neid, kellele see ei meeldi, neid see võib-olla ärritab, aga ta kõnetab ka sel moel neid. Neid, kellele see meeldib, need leiavad, et me oleme just sellel liinil, mida ka nemad ajaksid, kui nad poliitikas oleksid. Ja kindlasti muidugi on siin ka üldine, laiem rahvusvaheline kontekst, nii immigratsiooniteema kui ka julgeoleku teema. Aga sisepoliitikas kindlasti kooseluseaduse ümber toimunu, kus me ikkagi väga selgelt ja väga kategooriliselt oma positsioon oleme kaitsunud. Nii et palju asju põimub ja kõik need kiud kokku annavad selle köie, mida ilmselt koalitsioonil on juba väga-väga raske puruks tõmmata. Aitäh, Mart Helme!